81 километр хила еза. Хьо мусафир хила хьукман чу воьдуш. Чтобы ты стал мусафиром, 81 километр, эггара кӀезга расстояние хила еза хьо араволучу меттехь. Иза хьо араволучу хенахь хьан цига ваха нийят долуш араваьлла хьо гуспе. Масала, микрорайоне арадолуш ду вай. ТӀаккха вай расстояние юстар мичара дӀадоло деза, хьан цӀен тӀера доло ца деза. Вай уллохь машен дӀайолаелла, тӀох аьлла, тӀе нол тӀе кхотта, цӀен тӀера дуьйцу дӀаволо, тӀаккха 180 километр яра иза, зӀе тӀаккха 70 километр бен дӀакхаьчна. Хьо гӀала йистера юста деза. ГӀала, хьо Ӏаш волу шахьар гӀала. Нагахь санна юрт велахь, юрт ю. Оцу юрт окраина елахь, гӀала окраина елахь, нах Ӏаш болуш йолу, строенеш йолуш йолу меттиг, последний тӀехвелина хьо, ас оьрсийн маттахь дешнаш дацара шуна дика хетара. Хьо тӀехвелина хьо, эццера дуьйна санна дӀайоло хьан юстар бара, дустар бара, цигара дӀадоло хьан. ТӀаккха хьо дӀакхочур волуш йолу населённый пункт йист яра чоьхьа валале. Оцу йисте тӀе кхаччалц, нагахь санна, эггара кӀезиг 81 километр ю иза. Хьо гӀалара я юртара ара ма ваьлла, мусафир хьукман чу чу волавелла. Хьо мусафир. Кхин а дукха, от 81 и вверх. ТӀаккха хӀун бакъо ю? Делкъа ламази, малхбуза ламази дӀай-схьай тетташ ю. МаьркӀажа ламаз, пхьуьйра ламази дӀай-схьай тетташ ю. Цхьаьна гулдайш ю боху иза. Масала, делкъа ламаз хан хиле, хьо новкъахь хехкина воьдуш ву. Нагахь санна, хьо хехкина воьдуш волуш, хьо дӀакхача везаш волуш, хьуна дӀавахар гӀоле долуш хьал хьоьгахь делахь, делкъа ламаз, малхбуза ламаз гулдар деза боху суннат. Нагахь саца а сецна, делкъа ламаз, малхбуза ламаз цхьаьна дича, дӀаихур ву со аьлла хеташ хьо валахь, тӀаккха саца а сецна, делкъа ламаз, и малхбуза ламаз хьан тӀе волу. Диъ ракаӀат шина ракаӀате дацдайш ю хьан. МаьркӀажа дерг кхо ракаӀат дацдайш яц хьан. Пхьуьйра ламаз дӀай-схьай тетташ яц хьан. ДӀадоьхкучу хенахь, масала, делкъа ламаз дохуш ву. Хьан тӀетухуш долу дешнаш дац хьо. Ас ният ди, парз делкъа ламаз гулдина, цхьа дош олахь, гулдина, жамаӀатаца, жамаӀатаца олахь, гулдина. Делан дуьхьа Далла лоруш. Йо, малхбуза ламаз цунна царна даш, хьо хьалаьттий хьо, ши бисмилла дешна, салам хьалаьттий хьо, хьала а гӀаьттина, дӀа а хабар дуьйцуш, кхин а дуьйцуш, оцу юкъахь нагахь санна, къамат дарал барий, барамал время дукха чекхъяьлла и гулдайш яц. Эццу беран. Барам ларбан беза. Къамат дарал барамал, алсам барам барийча яц хьан, хьан тӀеозийнехь ламаз. Амма ахь дӀа а теттина хьо, малхбуза хенан чохь хьо даш хиллехь, цигахь шарт дац мувалат, оцунна тӀеттӀа хилар шарт дац цигахь, къамат дар барамал хин сов яьлча а дехкаш ю цигахь. Хьан тӀеозийнехь, хьалхара хан хиллачул тӀаьхьа хьан тӀеозийнехь цигахь йиш яц. Цигахь шолгӀа дерг муха доьхку ас, меттиг парз малхбуза ламаз, парз делкъа ламазаца гулдина дац де. Кхузахь гулдина дац де олахь делкъа. Важа ламаз сен тӀе гулдина дац де, дӀадуьйцу ахь. Парз делкъа ламазаца гулдина дац де. Иштта масала, маьркӀажа а ду. Ас меттиг парз маьркӀажа ламаз гулдина. Олахь дац де дац. Йо, пхьуьйра дерг даш, ас меттиг парз пхьуьйра ламаз, парз маьркӀажа ламазаца гулдина дац де. Олахь. Нагахь санна дӀатӀеоьзний ахь иза, дӀатеттиний ахь иза, тӀаккха ахь дехкучара бу олахь. Ас ният ди, парз делкъа ламаз, парз малхбуза ламазаца гулдина дац де, олахь, цига дӀа а оьзна олахь иза. Амма малхбуза ламазана гулдина дац де олахь, хьан оьзна ца луш, кхуза гулдина ца луш. Иштта вара дӀа а оьзча. Нагахь санна, хьо дӀа араваьлла, хьо дӀавоьдуш волуш волу некъ, хьо дӀакхаьчча оцу юьртахь, хьо дӀакхаьчча оцу юьртахь, хьо дӀакхаьчча населённый пунктехь, хьо чу воьдуш долу де, хьо араволуш долу де лоруш дац, хьо ши дацаш дац. Ахь заселиться деш долу де, ахь выезжать деш долу де лоруш дац. Хьо дӀакхаьччул тӀаьхьа кхаа дийнал хьо соввер вацахь. И дӀакхаьчча долу де, араволуш долу де ши дац а ца даш, масала. Оцу юкъахь кхо де ду-кх, дӀакхаьчча долу де а ца лору, цу юкъахь кхо де ду. ара волуш долу де а ца ло. Хьо мусафир ву. Сов волуш вуй хьо диъ дийнахь, масала, эггара кӀезга. ТӀаккха хьо дӀа ма кхаьччинехь, хьо цӀахь волуш санна хӀукман чу вуьгуш. Нагахь санна хьо дӀа ара волучу хенахь, кхаа дийнахь бен, кхаа дийнал сов вер вац со, аьлла хеташ дӀавахара хьо. ДӀакхаьчча, кхо де дӀадолучу хенахь виса везаш хьо гучудер. ТӀаккха, хьалха дина долуш долу ламазаш ша мусафир волуш санна ду хьан. Значит, хьо сов волу хьан, тӀаккха мусафир вара хьо. Амма хьо дӀакхаьчча, хьо диъ дийнал сов вер ву аьлла хьо дӀаваханехь, хьо кхаьчча кхаа дийнал сов вер ву аьлла хьо дӀаваханехь, дӀакхаьчча решение де ахь, кхаа дийнахь бен Ӏийр вац со, шиъ дийнахь бен Ӏийр вац со, тӀаккха и решение йой ахь, тӀаккха ца хуьлу хьо мусафир. ХӀунда аьлча хьо ара волуш хенахь, кхаа дийнал сов вер ву аьлла хьо вахана дела. Нагахь санна хьо дӀакхаьчча, дӀа ма кхаьччинехь, сан гӀуллакх дӀадаьлча хьавогӀур ву со аьлла хьо ваханехь, тӀаккха хьан 11 дийне кхаьчча дӀавахаш ву. 11 де дӀадели, кхин тахана хуьлу, кхана хуьлу, тахана хуьлу, кхана хуьлу бохуш. ГӀуллакх чекх ма дац, вуьйла со бохуш. 11 дийне хьавели хьо, цул тӀаьхьа хьан гӀуллакх ца делахь, цул тӀаьхьа хьо юха мукъим хила везаш ву, хьайн цӀахь волуш санна.